Oh, gitu. Wah, beneh, bo gagal blok lah, ci, Ngap. Ci masih nyuksesang gagal, ban ci. Nah, sorry, Ngap, jani cang mara jujur. Kenapa ci bedik maan suara? Kenapa? Cang sama apa sih sebenarnya? Nah, sing kéné. Dong ngomong liu, ci né nak sebenarnya calonarang terheboh né di Cempaka Selingsing. Adi bisa? Kan tepuk calonarang lelima nganggo bondres. Udini kan? Uling jelema normal kanti jelema cungih ngundang ini. Gitu. Nu ci inget ajak cang kéto. Ané cina madan suana. Atau ditu mangkepan né sing nengok. Ini ya bos ada mirip panugrahan nyén ya bakat to ukuranné cekek saja. Bok, langsung mesem néné. Sudah, suah. Ada di pacang gitu. Iya. Kedelun memantra di jalané ada gitu. Langsung ajak cang ke Bangkung Tiba. Udah. Kremasi nah. Ci jak orang nih. Oh, ini. Ugly itu jelek artinya. Emang bunyi gimana? Agree. Oh, ini. Agree. Oh, ini, oh, ini. Bodoh. Emang. Benar sih. Ada timpal. Pakai sarung obat. Yadnya suba sida membahagiakan rasa terharu. Tumben cang ninga maengok ngeling cara munyin meng. Mak, jangan nyinying ya. Kadang aku udah, ini berisik. Bela, bela. Ayo, serah, serah. Coblos nomor 1. Ayo, coblos nomor 1. Oh, ale, ale. Semut, semut, kija lakun mulih. Semut, semut, kija lakun mulih. Gamel gitu. Kija lakun mulih. Sengam kéto, kai suba kalah. Yé, diapin kalah di Tabanan tapi besik. Jumah dini ci menang. Wih. Jani buung dadi wakil bupati, jani buung dadi wakil bupati. Yang penting tanah dauhné suba makontrak. Makarya tetep nyidang. Sing perlu ngalih sumbangan nyamud. Suba sugih, sugih. Pak, dung, dung, ding, dung. Eh, teka panci uliang malu to. Kéné sugih nyamud dini to. Ulian kamang ngidang makarya. Dija sugih. Dini di Cepaka. Nyamané sugih. Nyama sugih. Panitiané lacur. Adi kéto. Sing ada nanyen kopi, jang. Sing mang kopi. Ada kopi, kopi teka, jaja teka, bir bintang teka, capné lén. Apa? Siap. Ci harus ngerti-ngerti, Ci. Asal bo di muka pergi ditunas. To nak gumi sugih dini ulian gamang ngidang makarya. Gamang maksudnya. Dobok kuning-kuning ané nyewa tanah to. Bulé. Bukan. Wayah tetaring itu. Wih, di Tabanan dini ké pada tetaring wayah. Mula né tetaring ané beneh ngap. Warnan apa né wastrané putih kuning. Pang nawang. Kéngkén. Kangin kauh. Oh, artiné yén bo wastrané putih kuning. Nawang kangin kauh. Yén iraga makarya pang nawang kangin kauh. Sing cara kurenan cangé ka pura jeg bajuné putih kulit selem. Unggené mesemir di kacang. Cén. Kurenan ciné. Mesemir to mula bok keriting jagung. Morin baju putih kulit selem. Begitu makamen kuning, ngodalin di Pura Puseh. Inggih. Cara rantasan tepuk liwat. Yén dini lén. Lén. Ngenah ciri Tabanan jak Badung. Ih, niku bini jane? Tabanan. Jalan nih kok dek, dek, Tabanan do mencelep mainnya di bypass sesuai. Eh, kadén cang di Badung nih, Ngap. Cén. Nih, gumi nih kadén cang di Badung. Kena yusan Badung kéné gumi. Oh, iya, di Tabanan ka pura sing ada nak kéné. Ada gitu. Oh, biasa nak ka pura Tabanan unyu sarwa ané warna kéné, udangné unyu putih to. Oh, gua nénén becang mabakti di Pura Pasak kadén cang pelih mencelep. Adi gitu. Ajak keluarga cang di Tabanan, jak barak-barak, udangné nyamuk pandé, jak cang mabakti nih kita kena. Men, ci Pasek. Sa. Pi pada berarti jak cang to. Pasek masih? Pasek. Ya, bukannya kan ke Catur Lawa Besakih. Besakih, cang. Oh, tanggal 12. Wih, adi barengan nih. Barengan. Adi sing metepuk ci jak cang. Cang semengan jam 9 kemo. Ih, cang jam 7 di kemo jam 9 mara teka. Ih, cang jam 9 berangkat jam 12 ka ditu langsung mabakti. Jam 1 pamit, jam 4 beket jumah, bin. Eh, cang jam 7 kemo jam 9 mara teka, cang tengah 4 mara wan bakti jian. Oh, di mekelosan. Di Pasek nak ngantre to. Oh, di Pasek mabakti. Men cang sora Pasek di Jadu nén sing mabakti. Cang di Pandé mabakti. Eh, awak Pasek ujang ka Pandé mabakti. Di Pandé kosong ugan to. Di Pasek bek to. Sandal salukku. Tuang aja mangkun cangin. Sudah di mesandal ke. Eh, tunas kidik nika ku, kumis eh. Anggon tiang ngamuk di Senggol Taban. Tiang ji mangkun cangin. Itu macem-macem to. Men adi, raga sora Pasek, oh, petoyan itu di Besakih, di Pasek sembahyang. Mengkoné Tuhan ada di mana-mana. Men itu aja sembahyang. Di Pandé, cang. Kéngkén cara ci sembahyang ditu. Ke di Pandé berpikir Mangku Pandé. Oh. Mangku Bagus Pandé, "Hi, Pak Sengap, nggih, kan calonnya gagal nih, gitu aja." Dan gagal tiang cuman kuang suara kakek. Men dados niki, Pak, Pak Sengap kan Pasek, nggih, di Pasek bek, Bu, gitu. Oh, niki bakti, nggih, nggih, niki gitu. Kéngkén ci mabakti di Pandé. Subur Ratu Betara Bagus Pandé, sampaikan salam sareng Betara Pasek, di tiang niki. Mesaut, mesaut Ida Betara. Kéngkén. Oh, oh, gitu ya. Betara apa nyén mesaut? Betara tolih cang, di sana mesaut ternyata mangku di samping itu nih, kan. Nah, kalau nak cang bingung sebenarnya, kadang-kadang cang berpikir, aning ranang. Nak ke pura rame apa ya alih? Ih, inak bakti kén sesuunan, bakti de kén Widi dong. Adi. Oh, yén ci ceribit to di Pura Merajapati, ci mabakti dong, ngalih Betara to. Ngalih. Misi ngitem ben kéné, kedat, kan beci sing nepuk Betara to. Mana yang kenan yang cang kedat to, bingung cang sembahyang. Makanya cang berpikir, ya ci, apa ya koné kemik-kemik misi kéné. Misi ngitem ben cang, busan cang kedat cang. Sampai marah itu Betara di kajang. Kéngkén. Cek cang sedang mabakti, unyu nelik cang, barong nelik cang, rangda nelik cang, kéné. Apa ya pelih cang iki? Aduh. Bener mesti gagal. Rangda jak barong nak mula nelik yang. Oh, mula to. Wadah to seni, yang seni, seni tapel rangda harus nelik. Dija ci taén nepukin tapel rangda sira. Nelik besik ngidem besik. Taén? Iya. Nak rangda ngintip. Kéné barong sedang masaki kéné. Cing ortoan barong masaki. Serius? Taén nepuk barong masaki? Iya, sing taén nepuk barong masaki. Jadi cang takon ja ci. Yén saja ci taén nepuk barong masaki, taén ci nepuk kuluk masaki? Taén. Kuluk masaki, kuluk magenter taén. Taén. Yén minyep ci mulih ka gumin ci ka Tangong Titi nepuk kuluk magenter masaki, kénkén ci? Kalin. Wah. Pasti ci cemburu. Ngujang kuluk masaki. Sing, sing, yén masaki kéné ya. Tolih terus, tolih. Seken ngap? Seken. Tolih ci. Tolih. Tadi ci kedék. Pasti ngantosan dumang. Nah, cang matakon kén ci. Hah? Mapamit uli né srét menangkangin, menangkaja di peteluan bedaja, nepuk taén sampi majompot kéné. Hah? Plok, orin ngedum, jak dua nyak. Tuh, ngujang tai, dum. Oh, kan loba kedidian ci nagih. Dum, dum, ngap, dum. Cang sing perlu jemak, Bu. Tai koné dum, jelema lengeh aja tuh. Yén dini lén karya dum ajak onyo, semangat ajak onyo, bukan karena semeton dini sugih, ané ngranaang, tetapi karena persatuan dan kesatuan semeton dini yang riaknya luar biasa. Tetaring gaé bareng-bareng srét. Sing kudu musuh pipis. Adi sing. Ida Betara mapica. Bacaan Betara. 30 tahun kontrak, 30 tahun bing enteng. Ané kontrak. Ané kontrak tanahnya né ngap? Tanah duén pura. Beh, makanya bener bocang sing ngidang ngedeg linggih jumah. Adi gitu. Men duén pura sing lah. Makanya ci jelema lengeh, setiap pura té ngelah pelaba pura. Makanya pidan té nak ngaé pura cenik-cenik moné, bo. Labané gedé. Jani ci lengeh to pura gedé, laba nyenikang. Apa kontrak? Kéngkénan yén sing gedénan laba purané sembahyang kéweh ngap nyamané semakin liu. Nih bocang godain jumah gitu. Nggih. Jumah cangé, "Pak, idiang pipis mau, mau purané linggahin, Dik," gitu. Kéné cang, cang mangku di pura. Oh, mangku ci nggak? Siji bin bo mangku. Mangku, mangku, mangku bin milu kedék. Apa tuh mangku tersinggung aku ini. Mangku. Titiang nados kang nunas. Ampunan bénjang, ampun mangku mangkin ngiring ayah Ida Betara dados mangku manten. Yén wénten semeton jagi dukung dados kadés ampunan. Titiang trauma nepuk mangku gagal trauma. Ini nyoba tuh mangku pastika dadi gubernur pindo. Di nawang mangku sengap gagal pindo. Bapak, bapak pasti tuh. Mana gitu tuh. Tapi cang demen cang. Apa ngarang demen? Pé nuwun kampanye, nah, nyatuang né pidan-pidan. Lagu ciné mertolé cang di YouTube, lagu kampanye terhit di Bali hanya lagu Semut. Nah, makasih nah. Sakit semua jadi. Antara sakit kena cang né ngomongin. Yén jani kedengan cang onyo nak nawang dong. Onyo, makanya cang onyo nak nawang tapi sing onyo milih cang. Melali cang. Tapi yang penting cang kebetahan ngagalang yadnya tadi. Oh, bisa? Nang ngenteg linggih di Banjar Kelod jumah tuh. Adi bisa gagal benci. Menurut ku PKK né mulih ajak 120 perwakilan itu. Jadi yang saking Banjar Kelodan Pak Sengap, nggih. Pak Sengap ucap maju, suksema, nggih, suksema Bu sareng sami. Nak wénten tunas titiang PKK né sareng 420. Apa ide? Kebaya. Bang ci sama. Seragam lengkap 480, bang cang kayang mangku, bang cang kebaya. Hebat sih ngap. Begitu di pemilihannya jeg 14 cang man suara ditu. Berarti bisa gagal anu odalan. Tuh Bu sing tawang jeg jemak cang Bu, punduang kebayané kumpulang bin kedebut cang man suara. Nah, sing kéngkén bedik man suara tapi kan ané nge-like dan subscribe dan juga membagikan lagu kiciné liu nih. Semut. Tadi subscribe angon melantik. Icang mun nurtur tangkah cang jani gandeng ngelah nyama wakil bupati. Semut, semut, kija lakon mulih. Jani buung sengap dadi wakil bupati, sautin kening ciné. Nggih. Ajak né cenik di Negara tuh. Ané cén. Beli komang sayang, suutan beli berjuang. Jani beli suba kalah, ben limang tiban pasti kalah. Ben acepang cicang bi limang tiban karuan cangnya bi limang tiban cang kamediksa nih. Mediksa ci? Mediksa kalci langsung abenang cang kayang tuh. Ci ngomong-ngomong ngaben ada bangké no. Sajan. Swastiastu. Nyén kalah. Borencang ci setiap pesu cek mik ci malu. Ci coba unyak. Tri hidupan ci tu. Berkali-kali cang orin ci, jeg situk cang bungut ci. Eh, mangku sing dadi nyetut bungut mangku. Cikan pada-pada. Cikan pada mangku aja cang, oh. Iya sing mangku. Ci sing mangku dadi sing ci milu ngigel bukan sesama mangku. Kemo ci hanyudangi banci di telabang. Dong ngomong gitu, Cing. Icang nak boman sebenarnya mawinten, dong. Serius? Pang telu cang mawinten. Oh, adi bisa gagal. Gagal cang sing ngidang dadi mangku, Ida Betara sing nyak mencekan. Adi bisa. Kengkena mencekan kene nah cai dong. Oh. Jani ci pesu yen 2 bulan lalu sedang mel daksina. Yen 2 bulan lalu ci mai. Wih, lu mulus kene nasib. Ci paling di kene mati. Adi mati. Lek bon ci po. Ci ngentut, ci ngentut. Sing ngentut. Apa? Adi cang orang jelek bone. Eh, bungut ci pak jak cunguh ci dong bungut ci mako kan bone. Engken. Aja ci. Adi bisa ci mai milu ngigel ci kan uli di Badung sing ada nama karya ditu. Esnenan padudusan agung kan. Dija. Di alas taum nih. Tuh sing padudusan agung tuh. Ngujang. Nak pura pun tuh. Bener kok, kok komen deh sancang sing ngajak cang ngigel kok pemadam undang gitu kan. Ada kebakaran jumah ci ni? Kebakaran. Eh, patuh berarti kan jumah ci daen kebakaran. Oh, jumah ci kan daen masih ngapa? Tuh jumah kebakaran tuh gara-gara mangku nih jebelé. Matiang mangku eh. Eh. Sing ugan jumah itu kan nyanyian mangku. Ada Pak De, ada Pak De dapet, ada di mangku, pidan rencana ada di mangku buung. Adi buung. Pak Yan Tongos, payu mapilih. Pak Yan Tongos pergina tuh. Pergina Arjo tuh. Oh, iya ada di mangku. Iya ada di mangku. Kengken, kengken riawat nih bisa. Riwayat. Kengken nih. Sabar, sabar. Yang sing ada cang mesiat cicak dua nih. Cing, Nanang. Ci penyebab cang mesiat. Nak kene kisahne. Kan mangku cang pergina tuh. Mangku istri masih galuh. Pas ke pura jani semengan. Angen sumping luung. Apa? Waluh itu. Atuh, atuh. Kengken. Nyonyo sakit. Ih, nyonyo yang jemak. Adi bisa sakit? Nak kengken. Kirim men, kirim itu. Sing ada, sing ada nak wani men elenga. Ne mare nyonyon bangkung beneh mulih. Yen ne nyaluin rangda sing perlu mabusana bin, tinggal masang, pasang, pasang. Bu misi nyonyo otomatis. Suwe dong ngomong, aduh jijik. Cuma kalau mau kalau jek semutan basang sama bojo. Eh, yen nek sakit, kit nyonyokne mula men ngap? Men biasane luluh gitu, mula men, men nih gitu. Tapi jumah cang men biasa ke pura. Ih, dija dong nuk. Ye jumah cang nak men kotor kain sing dadi ke pura. Sing dadi mula nak petaka tuh. Jumah cange biasa men ke pura, men gede, men putu, biasa ke pura yo. Kain ki antem nak bagus. Nyen bagus. Cang. Sing, dinga, dinga, sing, dinga, dinga, cang ci bu mekahe kono jani. Sing. Ajo. Woi, nggih, nggih pidan man megae di Pasiwirata. Dija to? Di Ubud. Pariwisata. Eh, pariwisata di bidang dija, di bidang apa tuh? Di setoran. Oh, ngurus tiket tuh. Eh, parkir. Sing. Setoran tuh. Tongos makan-makan tuh. Restoran. Restoran. Wah. Sabar, sabar, Ngap. Do sampai ci stres kedua kali. Ya, dua nih, ci stres, ya, ci dua nih. Ci wakil gagal, ci tim sukses gagal. Sabar, sabar. Pokoknya dini ini ngayah dengan tulus ikhlas. Bungut, ci. Halus kewala nyangket-nyangket petang, ci. Lu ngemah sumping saya. Eh, aja sing ulu-ulu. Kok jujur bungut tenan? Sing seken-seken di pariwisata. Di setoran tuh maksudnya restoran. Tuh betongos makan-makan. Restoran, restoran dija tuh? Pepek bengil. Sing serius, serius, serius. Di restoran dija? Pepek bengil. Ané di Ubud. Bébék bengil. Eh, jorok sih, adi gitu orang ini. Cang kena mémé Jawa munyi badil sing bisa ngurin bébék. Oh, bisa tuh. Contoh tuh kan besi. Oh, berarti ci di Bébék Bengil magaé. Ah, tugas ci ditu. Muput-muput bulan pepek. Ada lowongan nu cang ja nyak nguris-nguris. Sing ngedas-ngedas. Mangku buang ya dua nih. Masak kéto sa muput bulun bébék. Bébék. Tuh, bo. Bulun bébék. Nu magaé ditu. Besuwut. Oh, besuwut. Pecat tuh. Kéné kena cang ajak bos pesekonen, bos mecat cang, bos pecat cang malunan. Ci mepecat adané itu lemen lengeh, ci. Jadi bo magaé bin. Biin magaé kang wang pang ngelah gendarian pang baan gen ngamah panah jumah. Oh gitu, men dija magaé jani? Di bank. Bank BPD Bali? Sing. BCA. Sing. Di bank ini tuh. Di BRI? Sing. Bank gedé nih, bank gedé. Bank gedé. Bagian apa? Akunting. Hebat. Oh, berarti jurusan ekonomi. Berarti tamat ekonomi. Bener. Cang S3. Eh, maksudnya? Sombong. Doktor, Ci. Wah, hebat. Jelék-jelék kéné kalian ci tamat SMA kan, ternyata S3. S3 kéngkén tuh. Doktor. Dija kuliah? S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Dija kuliah? Di Rama Dewa. Jurusan apa? Unud. Saja sing nak makarya dini di Selingsing keles cang taring nih. Sabar. Apa sabar? Sing S3 maksudnya bo doktor. Sing. S3 tuh? SD, SMP, suwut. Tadi nyidang magaé di bank, di bagian akunting bin ngurus apa, Ci, Mang? Berangkas. Adi, berarti ngelah orang dalam sini. Berarti yén sing orang dalam pasti orang puseh lah minimal. Ada. Maksud cang orang dalam, pamané bisa ditu bibikné atau misalnya lepang panyul. Oh gitu. Wah, bener, bo gagal blok lah, Ci, Ngap. Ci masih nyuksesang gagal, ban, Ci. Nah, sorry, Ngap, jani cang mara jujur. Kenapa ci bedik maan suara? Kenapa? Cang sama apa sih sebenarnya? Nah, sing kéné. Mai nak lagu ngalih suara. Ih, ci ngelah suara. Tuh, besing tawang tuh. Ngudang kemu ring ci ngalih suara. Dija ngalih suara jumah ci di Badung. Jumah Tangun Titi kan maan suara kutus. Saling ke Badung. Kutus bungut ci ya. Udah. Molas. Lebih ben sio. Ben pitu. Kutus tambah tujuh molas. Aduh. Nyén sebenarnya belog nih, yo belog kepecang dua. Mara pegawai bank jak sombong kéné, Panjul jani semenjak dadi bank dija, bank BRI. Sing. Bank dija? Bangunan. Pegawai bangunan. Koné orang di kéné mara akunting. Akunting. Tuh, Bah. Apa tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Men yén di berangkas itu? Barang bekas. Maksud cici pemulung? Pangalus sing mendé. Tapi biar jelék-jelék kéné, mangku nih. Oh. Mangku krébék ada di bawah. Ini orang Cina mangku krébék. Wéh, dah, dah, dah. Gumin cang baak dah jani not. Dah ngomong mangku krébék tuh. Aduh, malu éka. Né, bila di mangku, pidan kan apa jingan. Betara masolah di pura majaguran di jago. Oh. Ada musuh cang dini tuh ngomong-ngomong bajing tuh. Nyén musuh? Wéh, sing kodak ben putih kulit nih. Nyén tuh? Sucito dah nih. Wéh, ketua pecalang gini. Mah, nuci putih nyapa putih selem nih, lain putih kenyang. Putih kéngkén? Pun buka katih, Bu. Ci demennya ci ngwalek timpal ci. Nak boleh mangku pidan ke majaguran. Adi ci nawang yén dadi mangku. Bapané mati, mangku lingsir mati, séda. Bener. Begitu iya jog ya désa né. Mulih. Jumahnya nih. Jumah cangé. Adi bisa ci alih. Cang mangku tuh. Oh, seken mangku ci ngap? Alia ibu misi seken bin, seken becang. Kéngkén cang ngaukin ci jani? Kungap. Mun di Panyul mawinten? Kunyul. Mun yén cang mawinten? Kupuk. Ngiring mangku kupuk, kupuk, makupuk kadén ci. Begitu mungkin yang mulai. Uruhang jeg ngleneng ku kamiken dadi mangku. Wih, pidan wénten kayang purnama kedasa urukang leneng. Kéngkén ya muruk. Isi klenengé yén kleneng beténé gisi dumeduur jeg beduur berdi sulinggih mara bajra wadanané. Oh iya, dari mangku. Betén gisi. Gisi betén begitu. Puter teng sret. Teng sret. Limané bicara nyokot-nyokot nyonyo begini limané. Nyokot apa? Iya tuh, ih, pengen. Nu masih resem-resem gitu. Pikir nu kan itu. Wéh, Gus, yén pules kiap mah. Yén kiap pules. Ya nyaci ngomong ya cerentut ci. Kéngkén entut. Ngomong cepok pengit jebone. Iya, cara legu. Kéngkén. Ngomong cepok nguing kita namplak. Aing sing cara legu Sengap. Kéngkén. Oke, ini Sengap ganteng sing legu. Cara kéné Sengap, cara semut maju cepok kalah. Bungut cia. Nyangket-nyangket petan cia. Ngleneng nih. Bo muruk ngleneng, muruk nang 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 nang. Oh, lancar ngleneng. Lancar nglenengné, mantrané seket. Mantra lancar, klenengé muyek wak wak wak. 2 minggu latihan lancar kleneng neng neng neng. Om bor wah lancar. Lancar. Begitu bit purnama kedasa semengan benelpon. Kéngkén. Dengokin cang ke pura nyén cang winten. Jam kuda mau winten. Jam 8. Langsung cik mau. Langsung ngokin ke pura, langsung pilihan pragat jam 11 puput. Jam 1 nyemak pengubaktian. Pertama. Wow, kéné prajuritné nawang di tiang semeton sareng sami duaning mangku Wayan Sastrawan sampun mawinten. Sané mangkin ngiring. Kéngkén. Sanget ané sastrawan. Sampun mawinten ngiring mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti. Unyu masyarakat. Unyu negak. Kal empeh bengong unyu kal nengokin kéngkén i Panjul dadi mangku. Mangkin ngiring ngaturang sembah pangubakti ring mangku Wayan Sastrawan durus kawitin ngaturang puja. Hujan. Mesti hujan. Hujan memor pemedeki. Om teneng. Om rong padas rinama om atmo tatu jekrebek memuli. Kopiak gitu. Cek mesabatan kleneng ke jatuh. Kedes. Kedes sing bani pemedek sing bani bungkar kedek sambilang bakti kéné. Pecalang uling lo tembok kéné mangku klenengmu jatuh. Uling sekada madan mangku krebek. Awang ci ning ngulungan krebek tuh nyén. Nyén. Kakek Zeus pragmatik. Jani bo bisa ngenleng. Eh, kéngkén cing leneng. Bo bisa GWS tuh. Apa GWS? Cenik kayak itu. CGT. Sama kalau nyakitan nah cang ngomong aja ci. Hei, dong ngomong liu. Cini nak sebenarnya Calonarang terheboh nih di Cepaka Selingsing. Adi bisa. Ten tepuk Calonarang lelima nggo bondres. Udini kan? Uling jelema normal kanti jelema cungih ngundang ini. Gitu gemuk gaé di Selingsing. Timpal-timpal unyu milu main. Unyu main. Unyu gitu jadi kacang oke. Alih dibalik. Ingat aku dibalik. Nih pejalan ci cerulet bijal. Adi buung. Nya alih dibalik. Men sing megamel penabuh itu. Oh, jendek wé. Pangpung, pangpung gitu. Ada. Sindung, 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 sindung. Adi ketek besang kaé antam kaé beras kaé ngin. Sing gitu ngomong yén gedeg gedeg basang kaé antem ki terus ibunya gitu ngomong. Nah, nyén antem. Terus iya ya. Ki bani, Puk. Ayo, iya liu aja ini. Liu. Suano antem jep kang pe. Nah, antem. Iya, tuh. Suano. Tadi liu cing lah dimpalin. Jelek sajan kok bane. Aneh, aneh, cing medan gitu. Busan kok kéné ya. Nuci ngeta cak cang kété. Ané cina madan suana. Atau ditu mangkepan nih sing nengok. Kéné ya busan mirip ponogram nyén ya bakat tuh ukurannya cekek saja. Sekayangané gitu bakal benci ngeramal. Gedé saja nih ukurannya. Oh? Cit no. Kurangnya? Oh, padahal kita narak kan mama. Kenapa kurangnya jatuh cinta aja Suano? Kenapa? Karena kurangnya mulu gelap mata, sing ngidang nepuk Suano secara halus. Orang majalan. Sing kéto. Kenapa moké nyak ajak Beli Suana? Kenapa? Nah, Beli Suana ba ngerti, ugan mau tunangan sing taén ajak meli capcay sayur ijo sing taén. Apa? Karena misi wortel. Yén sai ngajeng wortel, cedang peninggalan moké dulu. Oh, gitu. Bisa sing ngajak meluk. Iya, di gedé munyin ci. Adi munyin ci gedé, Bayu. Engsap, no. Ngaji gara-gara ini, no. Adi bisa munyin ci gedé gitu. Lorene engsap, Suana gara-gara kuren itu gara-gara. Main alih timpal. Nah, jani pas liu nih, aduh, alih, alih timpal. Nih, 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 apa, nih, apa? Anggon ngaput i Suana mah. Wéh, mati nih anggon nih. Cang bisa main magending. Kéngkén gending nih. Mamiut. Mamuet. Ini. Dong, ci lah bapoyan. Eh, yén kai deng lah bapoyan, cara yo lah kayak gering agung gila ya. Pesan dong, ya, ngomong pesan tuh. Iya, iya. Nénak buah cang nyul ke cang mangku, eh, saja ci mangku cang nyul. Adi cenik nak buah ci lambat nganten tuh. Né aget nyak ada nanyang. Cang matakon, nyak cara Beli Suana kok bani? Sing bagus sing yo ben bedik ya. Yén selem né? Mesib. Cén, cén panakné cén. Aduh. Wéh, sebenarnya nih bapak, eh. Aja sing ulu-ulu. Ci ngaé-ngaé, do ci ngaé masalah. Iya, pinjam ini. Wéh, panjang. Ya, banyak jam pulas. Ci taén pules di Bambang, eh. Yo, bo pules keluwung pas ya awak cang gitu. Semono, ih, Bambang nih, yo, gitu. Eh, ci taén pules. Buduh ci pidan. Taén pules jak Beli Suana, ci. Taén pules tuh, Jul. Sing ja pules bareng, no. Ajak kurang cang bo biasa pada-pada demen. Ajak kurang nih. Cang pada-pada demen. Maksudnya pada demen-demen metunangan? Ah, sing gitu. Iki maksudnya? Cang demen jak yo, yo demen jak Suana gitu. Nih, balik, dibalik, balik, dibalik, mo. Uluk-uluk nyino. Oh, buung megamel nih. Buung megamel, cang, buah cang mecelep kan. Batik, batik, sirdeng, sirdeng. Nah, yén sing kita nanah cang katon. Sing oyong malu megamel, megamel. Laksmana. Aku Laksmana. Saksana. Sing gitu. Suwana. Cang nak buku ngoren kita, bo. Asane cang kesing dang mulih ne, Bu. Adi gitu. Yo nak tukang sabat pidan. Maksud ci nyabat-nyabatin jelema? Au cocang lewat. Laksmana. Ternyata ngelah Beli Suwana timpal gitu. Ngerang aja. Jak mula soleh-soleh. Oh, iki ibu niki. Yeah. Where is Mister Suwana? I'm looking for Mister Suwana. Ini nanti. Suwana. Su, it's mean luung. Ana, ada. Ada luung tapi jelek. Apa jelek nih? Hah? Jeneng nih koné. Cang nak ningeh orto kan di sisi. Lalu di adan. Again. Swan. Swan. Apa swan tuh? Angsa. Angsa tuh, dan apa angsa selem? Angsa mencemplung ke got gitu. Duh, gitu. Cang awak-awak. Nggih. Cang uling dini, sing dadi, sing ngomong kangin kau aja, cang. Uli dini? Eh, sing, maksudnya sekat dini cang berada sulinggih. Adi bisa. Ancah mara di WC sulinggih. Di WC sulinggih, cuma jelas. Cang bilang, WC sulinggih, WC umum, buka macam, tang dados, dados, mara pesu, bo, pas langsung mesem néné. Sudah, suah. Ada di pacang gitu. Iya. Kedelun memantra di jalané, ada gitu. Langsung ajak cang ke Bangkung Tiba. Kemudian? Kremasi nanti. Ci jak seken-seken ci misi bahasa Inggris ini. You know, this ceremony held because of the tourism here. Sing mesti ngerti ya. Sing apa? Urah, Bu. Sing adi lancar kéto, Bu, ci bahasa Inggris. Melajah, nah, ci. Oké, oké carané. If you would like to speak in English, well. Oh, cara berpikir nih. Iya. Itu Betara dini, Bu, mulai beli kamus kuné uga nih. Karena nih ngontrak tanah nih, ternyata bulé. Mani nyén ngorta nyén damuhé jak Ida Betara, Ida Betara sing bisa nyawis nyén. Makanya Ida Betara kok katuran kamus bahasa Inggris. Makanya melajah bahasa Inggris dari keluarga, santai kan. Uli keluarga. Sing perlu ribet-ribet, joh-joh melajah. Iya, melajah bahasa Inggris uli keluarga. Dari keluarga. Modelnya yang ngajak bapak ngomong bapak-bapak gitu. Lalu tinggal tambahkan der. Modelnya? Papa, father. Oh, mama? Mother. Oh, halo gitu. Halo, tambah. Adik? Other. Ini uluk-uluk kasarnya. Sing. Yén kakak? Kader. Ada cerita partai pendukung. Yén keluarga? Kalender. Oh, tambah er, er gitu. Halo. Oh, semua, semua sing, tambah er. Sing semua. Caranya, ada yang menggunakan is dan ada yang menggunakan Oh, ada nih nganggo is. Pemain. Iya, nganggo dia mari is, is sing gitu. Lén tuh. Oh, iya. Pemain. Pemain. Pemain drum. Apa? Drummer. Tambahkan er. Oh, pemain gong. Gonger. Pemain gangsa. Gangsenger. Pemain jegog. Jegoger. Oh, pemain kecek. Kecek. Pemain tabuh watangan. Belegenjer. Ada nganggo is. Ada nganggo is. Ada. Pemain keyboard. Keyboardist. Oh, bisa, Ci. Pemain bass. Bassist. Pemain vokal. Vokalis. Sajan. Pemain gitar. Gitaris. Pemain sosial. Sosialis. Pemain sipil. Sipilis. Penyakit tuh. Liu, liu ada bulé dini? Bulé bener ngontak 30 tahun yang ngontak. Ini, Cen. Pura nih kontraknya 30 tahun. Pura kontraknya bulé? Udah, oh, ini kayang pura, kayang 1 hektar sekian tuh. Enak lu mau. Kayang Pura Prajapati mau kontrak itu, Betara simpannya pesu kan. Sekan bulé. Masa pesu Betara di Prajapati, "Where you going?" Kita aja bulé. "No, no, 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 I'm come back, I'm come back." Ngontrak. Tapi sekan tuh. Engkén. Bulé liu nak bulé uli luar negeri kan bulé. Sing konyang madan bulé. Onya tamu di luar negeri bulé. Oh, yang ci sing nawang. Ya tergantung asalnya mereka dari mana. Oh, tergantung asal nih. Ya. Yén modelnya uling di Itali. Tambahkan an Italian. Orang Itali, Italian. Orang Brasil. Brazilian. Oh, orang Bali. Balian. Balian. Bali, Balinese. Oh, Balinese. Oh, uling Cina. Chinese. Wih, sajan. Loh. Uling di Jepang? Jepang. Japanese. Sajan, no. Halo. Uli di Beng. Bengis? Ci uling dija? Uli Jaka Tebel. Jaka Tipis. Uli di Cepaka, Cepakis gitu. Sing awang. Tapi luar biasa. Tapi luar biasa karya di Tabanan ini hebat nih tuh. Ini kan bo karya nyidang, ini madan karya mandiri. Mandiri ya? Uling i krama untuk i krama sebagai wujud bakti kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tidak meminta ke mana-mana, hanya dari hasil pelaba Ida Betara sudah bisa mencukupi semua yadnya. Biasa. Malah ngelah tabungan. Ngelah tabungan. Ngelah tabungan. Karya luar biasa. Bin 6 bulan bin teka ngigel mai. Kan? Nah, jeg teka kan mai. Jeg teka kan mai. Ih, Swana angko ngalih. Ya, cek mana Swana sih, Mas? Itu pecalang ane kene ceruli di Batu Nunggul tuh. Batu Nunggul yang kene? Cara batu kene pun. Sing, tapi luar biasa aja. Tapi seken nih, nak mayadnya, nak mula kene, nak mayadnya. Engken. Ya mula yadnya, tole uli yadnya, yadnya tole tuh ibu-ibu tuh. Unyo mesar sirah nih. Oh. Ciri-ciri yadnya gede tuh. Sing, nih keletak encan tuli kan ibu-ibu konyang tampilannya sederhana. Iya. Wénten nganggen skincare iki. Dan ibu nganggen skincare? Dong orang ten zaman jani paling sing kurenan cangé cara kulit guling nah. Kurenan cang itu apa jumah? Aslinya selem badeng karena saya scroll TikTok meli skincare. Oh, beli skincare. Mereknya Lingga Yoni. Apa Lingga Yoni? Kak Yoni. Tuh. Kak Yoni. Lingga Yoni. Beli skincare. Kadé ci dagang dupa kurenan ci. Kuda liun skincare Kak Yoni tuh. Konyang beli yo. Serius? Bin mani semang langsung praktek. Macelep ke kamar mandi, 2 jam sing besu-besu. Di kamar mandi 2 jam? Cang udah kadang penasaran. Intip uling song pintu, ternyata skincare mererot jemak seka besik. Pertama, facial foam. Apa tuh? Sabun mua. Pengumbahan mua gitu nah. Oh, facial foam dibilas, masuk toner, and then moisturizer. Habis itu plester. Sing ada nganggon plester. Masuk. Saya manjus, macam ke kamar. Ganti baju. Sing, masula ban jepok ben skincare mererot. Mah. Day cream. Man cream, tooth cream. Day cream tuh ini krim siang, pang sing kebus kena sinar matahari. Day cream. Day cream. Sudah nganggon serum. Pas tebal nganggon serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Baongné selem. Mua putih, baong selem. Genenen tangkil ke pura masanggul barak. Mah. Ujan gerimis, cang majeng kadéné cang ngiring rangda. Jadi bisa. Men tuh, barak putih selem Tri Ratu warnané. Daripada kurenan cangé. Engkén? Ugané pas Buda Kliwon Ugu ibi jumah cangé ujanan. Bener. Keneh désa. Adi nah. Karena butuh ijo liwat. Masalahné kan? Kurenan cang nyuwun keranjang misi canang, misi kembang rampé mesumba. Begitu? Ujan pajeng sing abuh ngalamin kembang rampé. Warna gadang. Kayang iya gadang liwat di jalan. Wah, Ida Betara teduh. Awak-awak sing ada kecau. Men cang nak kadang. Ora gitu. Ini apa kadang merpesum menyenyet-menyenyet gitu. Ini banyak gamang di tukad deh. Saya nepuk lélé kena pancing, kelés bungut di duran. Kini bu potongannya. Saya kita nepuk ong semut matanem. Cing di semut matanem. Sing kita nepuk ong. Cing nepuk ong. Semut bengong yang kita nepuk ong. Semut bengong? Bengong yang. Aduh. Nah, bengong. Oke. Aneh. Alah. Semut apa kalah? Nyeng, nyeng, nyeng. Hah? Tinting, tinting. Yén bo nyongkok tinting. Nyeng, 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 nyeng. Oh, nyanyang, nyanyang. Nying, nying, panak bikul nying, nying. Apa nying, nying? Nyeng, nyeng, nyeng. Apa tuh? Nying, nyeng. Apa? Cicing. Orang cicing nying, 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 muji. Tadi cing ngomong kasar, berbeda. Dia menggelegar ini. Iya, iya. Lalu semua udah bedé. Ya, jangan sembarang PNA, ya. Yo. Ahnyu, ahnyu. Penyu, penyu. Sing. Oh, nganggo penyu mula. Sing. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Aing. Alu, alu. Sing. Apa? Ahnyu. Apa tuh? Asu. Orang asu ahnyu, ahnyu. Orang nying, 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 nying. Adi nyak jahil Betara ngardi jelema kéné. Nyak jahil ngayanang semut bengong. Saja melang-melang, bagi ngomong, wak men mangayah nitel mai, ni umin nyining nying. Oh, itu ada jelinjing ini. Ceng, nyeng, umi apa nih? Selingsing. Apa ya? Apa? Nyining nying. Nah, bagi ngomong, wah, ngomong. Wak men, nih, apa ngelah nih? Nyining nying. Nah, cempaka. Oh, nak nyemak, oh. Ini orang cempaka. Ceng! Cempaka, Pedawa, Kelet. Nyemak, oh. Cempaka. Lo ya, nyemak, oh. Ya, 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 so, amo, amo. Apa orang? Ya, so, amo, amo. Amo, amo, amo. Ni nyeng apa? Cempaka désa kaba-kaba. Lo ya, amo, amo. Oh, cempaka selingsing. Ah, nyeling-nyeling. Jelingjing selingsing. Barang nak bungut kejokan ya kan. Paksa ci nak ngoto bungut kejokan tuh. Iya, dija cang ngigel bungut terus belih orang dan gumi nak benyah ban gini ya. Dojo, dojo gitu. Iya. Pegawai pom bensin yang meyagan di kapal. Jo. Ajan. Uni busan tuh. Uni busan, oh, yo ngomong motor yang ngalih deh jam 9 bo medal di Betara gitu. Bener. Apa sepeda motor helm bojog. Betul. Beli lengis sing bani muka helm nih. Ada sih. Yen buka sih bojog yang kena. Begitu, begitu. Helm bojog pegawai pom bensin mau masker gitu. Mana? Nyemak lengis kene. Iya. Yo langsung di motornya. Pak. Nyih, nyih, nyih. Nyih, nyih, nyih. Apa tuh? Lengis, lengis, lengis. Cungih. Apa gitu? Pegawai pom bensin gitu masih kene yo. Unyo, unyo. Sing unyo. Sing kudo, kudo. Langsung yo mesaut. Enggak. Pung, pung, pung. Gamel ya? Sing, pul, pul, pul. Wah, gedeg pegawai pom bensin. Enggak. Tuh, muanya. Ayo cungih pegawai bensin. Yo muka helm itu nyih, maknyo. Melai banci memunyi yak lo. Awak ya ipra ilo ngelah ki impal cacat buka kene melangi banci memunyi. Setuju nggih? Nyengakan. Nggih. Nyeng melingih. Dene jero mangku. Menglingsir apa? Melang banci mamunyi wak ati pertino. Harus nawang ikan makan ngeros, ikan makan mamunyi. Cang. Ya, oh, masa enggak? Lanjut, lo. Melang-melang. Dija pelih né? Ingat, ingat raos nak lingsir, mak manci. Oh, eman ngolek-ngolek buut, eh. Hah? Kéné raos nak lingsir, eh. Engkén? Ayo, ikan nyemannya. Hah? Eh, yo, yo, yo. Mulai manyi ngomong. Sing, ya, ya. Apa? Ya, amat ngolek-ngolek buut, eh. Oh. Apa? Kéné raos nak lingsir, eh. Engkén? Ayo, ikan nyemannya. Nah, tuh. Nak lingsir ijo nyat-nyat tuh. Sing! Sing! Mana mau? Ayo, ikan nyemannya. Nyén nak lingsir pada di mayat. Mau nyén. Ayo, ikan nyemannya. Ayo, ya. Kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga yang arah. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ul. Nyén mabaut. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana apan ri para jana utama juga yang arah. Ya, Pak Ul. Oh, patut cing orin. Sing! Pak Ul. Pak Ul. Semua omong ni, oh, alah benar. Patut. Ya, one seven. Apa benda? Setuju. Ija tekan one seven setuju. Ya, sewanya. Itu adalah bahasa Inggris one seven. Itu adalah Sing ada unduk né, bulé dini ngoyong one seven setuju. Sing aja, sing. Itu bahasa Inggris, ha? Sing tawang. Benar, di AL, di wakil bupati. Nah, di buang, nah, di jeling, lo, di bedau. Bih, di orang bedu kayang cungi, ci, lah. Aduh, masa bahasa Inggris one seven setuju, sing tawang, ya. Sing ada unduk. Bahasa Inggris aku, oh. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Ini, eh? One seven. Setuju. Oh, ulu-ulu nak cungi cang bayu. Eh, Mang. Oh. Bahasa Inggris setuju tuh agree. Oh. Sing one seven. Hah? Agree. Oh. Makanya ada persetujuan agreement. Oh. Oh. Agree. Hah? Orang, eh. Oh, ini. Eh, ugly itu jelek artinya. Hah, kalau bunyi gimana? Agree. Oh, ini. Agree. Oh, ini, oh, ini. Coba orang. Ni neng apa? Di anak itu, nah, belah-belah, eh, banjir. Wah, umen mangayah ngidang mai. Wah, gitu. Resem kakas kekes di kala. Wéh! Eh, kekes. Pandrangan kamu nak betara tuh. Kadang ci cara, ipa ci cara betara. Coba ada orang do cungih gitu. Ci kéngkén kakas kekes sama lakati. Eh, jelema kumel, ci. Bang mati memunyi. Panjus sing buka apa-apa, nggih. Bang mati memunyi. Eh? Mulai jam 7 semang kan manus ang jam 8. Jam 3. Mujan yang. Iya. Adin jangan teluai manjus. Anyut. Belum ada bakat itu. Ci manjus makelo masapun sing tu. Melang-melangi mati memunyi lah. Rinso anggo rinso. Yang manus, yang satuari, pangkat yang manus. Sabun yang pidan lah, sabun yang pidan, eh. Hah? Anak-anak yang manus, sabun yang pidan, anak sabun ngit. Nyit, amun maju sih kenyit nasi. Sing! Sabun nyit. Tapi nyit, sing! Masa sing awannya sabun? Apa tuh sabun? Apa tuh? Nak sabun nyit tuh nak ngalah ya impal, ya. Apa? Sabun nyinyui. Sinsui. Oh, iya. Sabun nyinyui. Oh, berarti tuh ngasih maju jadi. Oh, jadi tuh. Sing, makanya. Oh, pidan tuh. Pidan tuh, anggota alat yang kok, wah, anut tuh. Ya, pidan cang sing nya anggo sabun nyip. Oh. Sabun nyip mui yang. Nyip mui. Lep boi. Oh, nyanyi mesin. Apa? Sabun paling mahal kan anggota. Aji kuda. Aji 25.000 apa sih? Aji lah apa sih? Apa? Mahal. Apa sabun itu? Sabun Eol. Sabun tekol. Pantes kok. Sabun ane tekol aja selekali sih. Ane kenyang di seket tuh. Sing! Sing! Nak sabun Eol. Apa tekol? Sing! Sabun Eol. Dettol. Oh, one seven. Setuju. Oh, sabun Dettol. Eol. Ini Bu Mang Eol, cang mau berpikir sebenarnya. Eh, ini kakas kekes di mulutnya malah katis kengken tuh. Apa ngerenang tuh, ah? Anjing, anjing lenguh. Alergi gitu. Anjing, ngelak, ngelak. Jipan gitu. Ampura niki sareng sami sané wénten. Timbal cang ada genit gitu, Mang. Bobor ben kompor, sing kok genit jani nu. Masa nggak? Oh, dikremasi apa mau kompor? Oh, nak timbal cang itu biasanya aneh ngorok, oh, biasanya. Aneh ngorok. Buang, buang, buang kompornya mati. Eh, sekarang kan. Ampura niki sareng sami yang ini lah ulun tiangé. Sing ruana. Jangan ngalih beli suara malu. Oh. Ya, jangan. Ngalih suara. Sing, nah, nama. Suara, suara. Suara ingat. Ampura niki sareng sami nggih. Asal yang ora bepesut peluh. Wah, mek yang ini ampura. Oh, alergi ya dan itu. Ayo sing. Men? Anu orang neneng. Apa? Sak biang keringat. Sing misi sak, sing misi sak. Biang keringat. Sak biang keringat. Ya kena tuna ci sak biang nasi kena gong biang buat cina. Eh, itu biasa itu. Engké. Kan ada orang tangan. Dah kena amat kena olahraga. Oh, olahraga cang. Begitu. Sebelum cang. Sebelum. Ini telah turun cang, eh. Man. Aku kan turun cang, eh. Engké. Ini turun yang turun cang, eh. Engké, Ci. Mu, mu. Hah? Hah? Apa? Sing. Hai. Ci. Kan? Amat kena olahraga. Olahraga. Bangun pagi. Benar. Olahraga cang. Saja. Sebelum cang. Man. Ini turun cang, eh. Ini turun, Ci. Ini turun yang turun cang, eh. Engké, Ci. Mu, mu. Oh, nyemak sambuk kon, Pak. Sing. Mengapa? Mu, mu tu ada kopi dah, Ji, mu. Ada ayam gitu. Sing. Masa sih, ibu? Masa sih ngawanya? Apa? Mu. Eh, mame. Ini gimana sih? Eh, mame. Mama. Nih, mu. Nih, mu. Ngayen. Ngaben. Sing, eh, mame. Mama. Nih, mu. Apa? Ngayen. Ngayen, ngayen. Om, nyak, nyu, nyi, nyu, nyi. Nganten. Yo. Udah mama aja ibu nganten. Jadi melengah loh-loh tau. Hei, loh, ini tau, ini mama. Apa mama? Ibu. Ibu. Nganten. Sang nak lo nganten mama aja ibu sih mungkin nganten. Sing. Mama. Mama. Ada jaga puskesmas aja. Umat migrain. Bapak. Oh, mama, ibu nganten. Bapak aja ibu. Oh. Bapak aja ibu nganten. Oh, bapak maksudnya ibu. Oh. Tapi dinga-dinga memang nang nganten tuh memang perlu memang perjuangan. Bener. Harus diperjuangkan, harus tidak diperjuangkan nanti sing nganten kan. Jadi gitu. Nah, apa mau perjuangan orang sing lah. Tapi ci bo nganten kono saja. Bukan cang masa kampanye ngirim undangan tapi cang sing teka kamu. Ya kan awalnya sibuk kali suara. Tapi bungut sing nyangka-nyangka bungut sih. Oh, berarti ci sing nawang kurang ya. Ci kan nawang. Cang sing masih. Ih, bukan nganten sing kemo. Cang sing kemo modal gede. Pak, Pak, kan nyelap ini sing kuat ya. Apa tuh? Muong. Hah? Muong ya. Oh, buang nganten. Ayo kan nganten. Mung cang buang orang sembarang. Nek, nek. Oh, nih. Muong. Tung cang buang. Sing. Muong, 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 eh, muong. Bungkung. Ya. Oh, tuh bukti nganten bungkung. Kurang nih. Nah, ci kan nganten. Ci da pedih nah cang matakon. Cang sing kemo, Sengap sing kemo. Sing nyidang kemo. Ida dane dini apalagi pasti penasaran, Mang Eok penganten kengken ja kuren. Da pedih. Amang uling tahun 95, nyemet ipal aja kang ijo kan. Ih. Uling tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekat. 97. Lemeleng ah. Nyalip bungut sih. Eh, sekana, da pedih nah. Aman, aman, aman. Mang. Aja nih, Bel. Bengkong mau takon besik pis. Oh, jangan-jangan kok asal buat ipal polos jarak kau halus bunyinya berarti oh anjir nih. Asal buat ipal nah jelek jarak kau telepon siang atau WA saya balas berarti udah mau ngelah nih. Sing kedo takon besik kan. Takon sekan. Mang. Aman, aman. Ukuran cie patuh kene bungutnya, Mang. Ya, Bu, itu. Apa saayan bungut ni ong mak ambek bungut kurang yang cepat ramai. Dia kurang yang ong eh mama nih ya. Aduh, semua apa ya? Sorry. Aen kurang yang ong eh mama sing sing aen aen kurang yang ong ak limo ang ni pipa sing sing aen. Sing aen. Yang ning buah kurang yang mudah bungut kurang yang mak ambek. Udah bungut kurang nak. Boleh nyaman jai. Aduh, cang boleh cing. Mun saja di depan umum timpal-timpal YouTuber ini. Saya paling wayah. Atau mani disiarkan langsung lantas. Saya paling wayah ngak. Udah ha. Dulu mangku nak lungsur tapi sing hanyi anak jang. Masalah. Oh, tuh mila merembet bungut nih. Boleh ci demen ci nggih masalah kayak mangku nak mau batabit bisa. Saya mau takon besik di lantai nyo mesot. Tapi kan betakon ci sing tadi hal yang sensitif. Ya, jangan takon pang nawang, ci pang nawang masih. Pang nawang tadi kisi-kisi kok sing perlu keras-keras ci mau kengken nyamang. Matimpal menyamuk. Ci mau kengken ya, Cak. Atau matimpal menyamuk. Gitu-gitu takon aja. Men, kéné to tawang. Teka-teka raman ci nyekolah ci pang bisa mapeta. Dengan kéto-kéto takonan ci. Sangat tangan, Mang. Mau selawang apa? Padahal ci pun tawang karakter, iya, iya, pun tawang karakter ci, cek kéto-kéto takonan. Oh, ajan. Oh, sekan, Mang, engkén bungut kuring ci. Nyeng, Mang. Bener-bener, emang, emang, oh, no. Luas lutung teka bocok. Dia makan, dia makan, misalnya, sing, kan perlu nawang. Sama takon besik lantang sih, maksud patuh pesing monto, kan? Mirip. Mirip. Sing. Cang membayangkan, ya. Iya. Ugan ci malam pertama kéngkén ya reaksi ci. Pas malam pertama, kan, ini ugan nganten. Petang nih. Yang nganten. Dengan istirahat, men uang yang malam pertama. Terus sing malam pertama dan tuh, Hah? Tutup kedlun dan itu. Mau kebat daun tuh, Not. Oh, itu ya. Wah, yang malam pertama, cang ajak turun, cang. Oh. Mancang ya, oh, oh, oh. Hah? Hah? Roko. Hah? Cang ajak turun, cang, eh. Oh. Melakukan malam pertama, mancang ya, oh, oh, oh. Godoh. Sih. Oh, oh. Apa tuh? Iya kan awalnya, oh, oh. Aneh kayak gini. Nih, oh, oh. Nying, oh, belum. Nih. Nying, cang. Nih, oh, oh, nah, nah, oh, oh, cang ajak turun, cang. Ini kan. Nyang, nyang. Nyang, nyang. Bang! Aing! Mang, nek, nek, oh, nek, oh, nek, oh, nyang, nyang, orang nyang, eh. Nyang, nyang. Oh, di kamar ada nyang, nyang. Nyang. Ah, maksud siapa? Nek nama panggil kan ada orang nyang, nyang. Oh. Nyang, nyang. Yang, yang. Yang, yang. Oh, oh, gitu. Oh, Bang, oh, oh, jak kurane. Oh, oh, nyang, nyang, orang. Oke. Nyang, nyang. Begitu. En. Apa tuh? Yén Mas Saud tuh. Liu je ngelah kosakata sulé-sulé. Yang lah apa kedék promosi. Nying lah munyi itu. Hah? Nying lah munyi Saud gitu. Murah. Nah, ya. Gigi kan. Yang, yang. En. Genep tuh kosakata bungut kurang ci jani. Yang, yang. En. Lu ci kedék, kedék ci sesep ci bungut ci dua. Sini kalau bungutnya bawa, ayo. Lanjut, lanjut. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Apa den pintu kono? Oh, oh. Kodo. Oh, kodo. Yang, yang. En. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. En. Jadi bangku liwat en masih. Ingat, ah. Iya. Cangkem, cangkem. Cangkem. Bungut kita. Bungut maksudnya. Ini naik. Sangat orang bungut. Cangkem. Oh. Yang, yang. En. Nyoh, nye, nyoh, nye. Saut jak kurang jangan. Iya. Nyoh, nya, nyoh, nya. Begitu. Mus tong baju, ah. Mus baju. Suka baju ya. Mak ya, aja lampu, ah. Iya. Seplek. Kletek. Kok bunyin saklar cungih. Sing nak nyumah kena apa ya, oh, nak nyumah kena. Oh, nyang nyungih munyin. Beh, ayo, deh. Model nak, nak, nak ngelah kuluk nyungih munyin, eh. Sadu kuluk cungih. Nak, nak ngelah kuluk. Tang lah, kuluk tampling motor benyah bungutnya ngongkong biasa ya. Ayo, sing, sing, sing. Ayo, sing, sing, sing. Hah? Kuluk jangan nyungih ben mesti sombong. Engké munyiné. Apa nih? Munyi kuluk. Kuluk, eh. Sombong ya. Engké munyiné. Hah. Kuluk dekah tuh, mah. Tapi dodo satu. Ngalih ngomong nak alit-alit ini, mekampiak melingih. Ya, nak alit-alit. Ingat kita ajak masa lalu. Masa lalu igen. Ah, bukan ni, ni mana asuk kan? Dijo. Nak ajak lah ramai kan. Dijo masuk. Cakap bawa ni. Sing asuk kan. Asuk, oh, E A. Apa? E A. E A E. Sing. Yang anu ni mana asuk kan ajak lah ramai kan. Asuk apa? Asuk, oh, E A. Oh, bebas sekolah Bagus Wirata tu. E A E. Asuk, oh, E A. TK. Wah, so TK, Ci. Asuk, oh. Ngujang, Ci, orang ni. Oh, maaf, tahu dengar. Mau macok yang aja no. Amo ening yang aja no. Aknyet yang aja no. Aknyet. Apa? Aknyet, aknyet. Apa kau? Aknyet. A sampai nyet. Abjad. A sampai Z. Setiap main pelajaran ening, oh. Aku mat yang ajak guru. Engké, bener. Main, oh. Ayo, sing. Amu nak omah Asmara Jaya. Hah? Ini badan gitu. Nyengok kok bobolan bungut aku. Keceplosan bungut bobol. Komang Asmara Jaya nyedep. Oh, Nanang, cie. Sing, Komang Asmara Jaya. Adin ci sing? Nyén to? Ci madan Komang Asmara Jaya? Adi luangan adan kan bungut. Nggih. Ini apa? Komang Asmara Jaya wastan tiang liu nak ngorahan bagus aira juna. Bungutné medon intara, kenyemné ngedegin basang, munyiné ngaé inguh, Mang Éok bagus. Bungut bekécong. Iya, sing Éok eneng jangan apa? Sing Éok eneng jangan. Nak élék eneng jangan. Rep ning kéré. Né rep ubah-ubah, né rep eneng jangan. Ci ubah-ubah. Iya, apa nak cang penting iki? Alisé maonin arlan, kenyemé nganyutan hati. Oh iya. Awang to. Awang ya. Ada cang sing ci madan Komang Asmara Jaya. Panak cang tega begini ah. Oh, berarti wah, apa yang Apal. Nah. Ajak monén yang miarang nah. Yén mula ci apal én eneng cangé, baik ci O, pes wanyu A, S. Pes apa S to? Sing, ya kok apal én eneng cangé. Apal. Oh, yén mula saan ci apal én eneng cangé, baik ci O, pes wanyu A, S. Lu beli 2 juta mau beli es. Sing. Pes wanyu A, S, kan jani baik ci. Kes. Il, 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 il. Oh, kes itu cicil. Sing, il, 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 il. Oh, deal. Ya, il, il, il. Nyoh nyé. Hah? Apa orang ci? Il, il. Noh nyé. Oke. Oh, oh, nyé, ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Oke, nyanyi. Ah, em ya. Ah, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Jani. Jani, Bu. Apa? Nyanyi, nyanyi. Oke, nyanyi. Apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi lah, nyanyi laguné Komang Asmara Jaya. Apa ya, apa benar? Ayo, ayo. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Say! Nyanyi. Janji. Ya. Nyanyi. Nyos. Nyos. Onyo cungih benci dah. Alisé maonin alan kenyemé nganyutan hati. Halo, 2 juta. 2 juta man pisan. Alisé madon. Tumben nepuk nak cungih kedék. Biasa kan? Gitu. Nya, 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 nya. Salah, salah, salah. Benar tuh. Salah, salah, salah. Adi pelih. Alisé maonin alan. Alisé madon. Salah, salah, salah. Benar tuh. Salah, salah. Benar, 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 benar. Alisé madon. Salah, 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 salah. Alisé maonin alan. Cang bisa. Nah. Alisé maonin alan. Alisé maonin ayam. Harus cungih magending. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Wong orang itu. Nah, ini, Mas. Ada lepas. Hembus. Badan ambil pikiran harus diheningkan. Kita mulai satu, dua, tiga. Beli sengit yang sirep. Ya. Belalang, ih, maha belalang, eh, eh. Woi. Itu belalang, eh, eh. Hah? Belalang kekek. Eh, belalang, eh, eh. Begitu, jani tugas raga nak besemengan nih. Oh. Mau jero mangku, buat liwat-liwat, ada artinya tuh. Ada dah. Bukan jalan ngantosang ci ajak telu niki. Nyanan paling beli suano alihnya. Itu susah jalan. Tapi bungut sisa biang keringat. Biang keringat. Jadi tugas iragane tangkil indane Gusti Patih. Nah. Tiba-tiba bin ajak dua itu dijelaskan. Sama aja. Ci dadi apa, Bin? Mau tangkil Gusti Patih, nah, tak dadi patih. Oke, alih Gusti Patih. Bisa dadi patih. Ae. Hah? Ae. Iya. Ae, nak, oke, alih Patih. Hah? Itu apa pasti? Sing ae, oke. Apa tuh? Ae, ae, ning, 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 ning. Patih. Oh, ya. Bukan, nggak bisa dipatih. Hmm? Mesti bisa oyongang ibu nih. Nak waduh patih. Ah. Uling teng. Patih tatkala bangun istana nawane. Nurus, nurus mata para sareng punya sampun siap, ya. Siapa mau ada penabuh? titiang. Né Gusti Patih céléng maguna. Bin timpal Beli Suwana pesu. Eh, eh. Gumi kerubung. Mangku kiap. Ida Betara bang WA. Nggih. Dék, Dék, éngalin, Dék. Nira kiap. Wéh, sombong, wéh, nggih. Nak ya sing nawang apa? Yang mara inget. Hah? Yang mara inget. Apa tuh? Yang main iya dia mang yang jeruk. Wali main. Jeruk ini banyak ya. Ini. Apa? Iya, ci orang nyinyi, iya cang gedenan nyonyo. Sing inget yang main iya dia mang yang jeruk banyak. Inyak lah, nyidok lah, nyidok. Daya rén jona Beli Suwana timpalé dini. Nyak, itu menyinyi. Ada di mangku mara kéto. Nah, coba Bang ngomong jadwal. Cigar ngomong kéto bisa ya. Ya, sing liu ngomong penyakit itu. Yungin, sing ngomong penyakit itu. Ya, sing bisa. Nah, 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 nah. Mémé, kapan Aryo anak nyejer? Ah, nyén magejeran? Sing Aryo né, buat kurang lebih 3 bulanan. Oh, nyén 3 bulanin? Entar, Aryo, nyén apa nih? Né Aryo né, 3 bulan, né, né. Oh. Persiapan. Nah, persiapan, malih 4 hari yang lalu. Apa malih 4 hari yang lalu? Sing ngomong, sing ngomong. Malih sampun 4 hari lalu, bojog. Iya, Bang. Benar sih. Ada timpal. Oh, oh, pakai sarung. Oh. Cara lagi aja pisaga, kuku. Yang apa, yang memang sakit, yang harus yang membacakan semua ini. Karena acara ini sudah berjalan. Sing! Karena acara ini sudah berjalan selama 3 bulan, hari ini yang akan membacakan semeton ring krama banjar makasami, niki tiang matur suksma banget. Sané banget dahat wangiang titiang. Sisi undang. Sing anak emang sambutan. Itu nak dengkik-dengkik gitu. Masih udah model anak. Kau benar nak maculin di awal baca. Inggih, sadurung tiang membacakan sambutan niki tiang aturang pangastukan dumun sareng kuwinan. Sesuatu. Om Swastiastu. Ketok mangku udah sih jadwal. Kaget joh raga jadwal. Apa, masa pelih ngomong cetok. Bunga kunyul kuko. Bunga kunyul kuko. Sing kuko. Apa? Kue. Kue apa? Kue ok. Nggih, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sabar, Nang, sabar. Baca, baca, baca. Baca li awal lah, baca li awal. Pasti yang menyatakan bahwa sebet karena bes kedemen nang ati. Yadnya suba sida membahagiakan rasa terharu. Tumben cang ninga maéok ngeling cara munyin mén. Mak, jangan nyinying, ya. Oh, mula kéto nak cungi ngeling. Wéh, ya, wéh, ya, ya. Baca, baca. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Bapak-bapak, ibu-ibu, titik bapak dua, ibu dua. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, para semeton titiang ring Celincing Cempaka sané dahat kusumayang titiang. Kaping ajeng linggih dané jero mangku sang rumaga suci, para krama sinareng sami, angga para juru sané sampun prasida muputang yadnya puniki. Nunas geng rena sinampura, Bapak Menteri Kebudayaan Republik Indonesia tidak bisa hadir ring karya duéné duaning ragané ten diundang. Dan titiang nunas geng pangampura duaning bungut Mang Éok sayuwakti kejokan kadi asapunika. Nggih, Om Santi tiga kali Om. Milu masih. Kan ngambul beli tu nih kan? Ada ngambul beli. Nih, wong ketaring. Nih. Tuh, tuh, boren mulih, meh, mulih. Tangkil, tangkil, ring dané. Iya, nak tangkil. Ngalih, ngalih. Ngalih Gusti Patih, teh. Ini Pak Urno, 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 Urno. Ah, Urno, Urno. Ayo, ngal. Apa kal kija, kal kija. Kal matebekan. Mamitan nyungkro yang ratu, maaf ibu minta tengok. Sekane wong matur. Sekane matur. Mamitan nyungkro yang ratu, ratu ipate. Yang para ratu sareng lelima sampun siap ya nang iring Gusti Patih. Bu, cing dang lindang-lindang sing negak di. Sing dang negak, Cang. Iya. Ada. Kada jangkal ada nak udah. Tawang cingap. Bung cang aduh. Doji ci, cang makasihan. Suara anak buah. Segera, segera titiang. Nih, pedih basang gending sing milu. Wah, kiran-kiran jeroning ati. Wah, kinara patih. Nah, nih. Nyun, Bu. Oke. Awaknya, ya. Oke. Nek daya, tuh, karayin. Nah, ini daya, tuh, karayin. Awak ngomong. Kane Gusti Patih nih. Agung Ketut Rai bungut ci. Ayo, semuanya. Salam taruh. Marah dane. Marah. Do awak ci dagang penyor nih. Do awak ci dagang penyor. Iya. Ada janur. Nih, nih. Iya, iya. Oh, sing ngidang sirap. Iya, iya, di Munggu ada patih terkenal madan Ngurah Janur. Iya, di Selingsing Pak Janur. Kedek tuh. Oh, ngoyong malu. Yo, uling bumi boingo di belakang. Pidan cang pesune deh. Ngoyong malu. Sing mang ulah-ulah sabut. Ini beluung sabut nama. Sing angkene. Ulah ele. Mbak ele. Aduh, ketek rai. Aja kayun ke dulu-ulo ke Bang Eno. Nyak, adi nyak dulu-ulo nak cumi adi. Lurus, lurus, kantoran, kantoran. Sengap! Ya! Lang-lang rituas ngaran katen pun sira ring Krenapati. Hei. Oh, apal-apalan tuh, apal-apalan tuh. Sing inget kan. Pokoknya, aku tuh takut terus sautnya nih. Nggih, sampun, sampun, sampun. Mik, mik, pedagang, mik. Lungguh maring swarga, kaya bukan pun. Titiang jak megang nih. Ane ini, ini, Mbak. Tetap, tetap. Wih, yo. Wih, bapak, bapak. Wih, bak, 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 bak. Ijo man ngai kumis nganggo adeng panci tuh. Nang, nang janur kiranya nang. Yen konden ngangsa. Weh, nang janur Gusti Patih. Pak Janur, yen konden ngangsa gamel ngoyong ni mancia nang. Weh. Ya, awak si Patih, enggak. Iya, Andrijo tuh, ulang, ulang tuh. Apalan yang tadi tuh? Yen ame kling kanan sekarang. Ayo, apa kedon duante? Ring dija? Ring segara, ring segara. Segara. Yen ring tengahing segara, Palungguh Ratu kadi pangadeg Ida Hyang Baruna. Nggih. Tuh, di luar petakon, ada kan apal-apalan. Aduh. Aduh, dak des tiang metaken. Nyul, pedalem, Patih. Gelang kanan ni golo no. Sing golo no, pas to sing keles itu menjahit tuh. Ba, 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 mik, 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 laki. Lain pun nanti Patih, padahal bos sukses. Iya. Pedagang elektronik nih. Apa? Oh, kabel kan, oh. Sing wat, kan? I'm no, anu. Duduk kita. Ya, ya, ya. Dalem, nah, ini padatnya aja padat. Wih, celaka. Biasa, biasa. Ruk, yang biasa. Ora nek ngapal, Cik, potong-potong, Cik. Menyangat bingung, nah, Cik. Salam, aduh. jragatku para sama. Nggih, tut puri. Sik, kuang bin sik, kuang bin sik. Yén ametakena maring catus patuk, ané urin bisanja to kuang bin sik. Ora, ora, ora. Marwontenin catus patuk. Oh, dah to bin sik. Yan mila sakai Sang Hyang Tak Bermuka. Bin sik, bin sik, bin sik. Sing ada bin sik. Ada, yén alihang manira maring tungtungin giri to bin sik to. Yan ri sajeroning kawiyatnyanan sira Agung Ketut Rai. Aruh. Ini belajar nanti para melingin, melingin. Tadi lah bupati pun tadi parah kan. Ayo, ayo. Anya oh, anya oh. Ya, bener sih. Nah, banyak aja. Ah, jedoh, ah, jedoh. Inggih, inggih, samangkin sampun api, mangkin sampun api. Nah, uri, uri, uri. Duduk di mata kau magenep, tuh kan apa? Nah, untuk kan bisa. Sing dingeh, Bro. Hah? Agung Ketut Rai, Agung Ketut Rai. Sing, boleh, boleh, boleh. Terus, titiang sairing. Oh, itu yang dia. Cek, cek, cek. Cerakanku maka lima. Eh. Anaknya. Deh, wis sing sisiau. Jang, jang, jang. Salam, aem, rai. Nah, nah. Apa manut nian ingan iku para pelawan? Nah, nah. Paman, paman. Nawak titiang Gusti Patih Sengap. Apa nametaning mangkana kita wani parek lawan sira Kriana Patih Agung Ketut Rai kaya mangkana? Nggih. Sugra. Nunas sugra nawegang titiang Gusti. Titiang parek sareng para apa? Lima. Sareng lima puniki nénten ja wénten sios. Daging atur uningayang indik kawéntenan jagaté driki ring Kediri Raja Pécé. Laut ané westara, anak ora kena sira nek pedih. Inggih, inggih, minawi sampun kauninga kawéntenan Palungguh Ratu ri kawéntenan jagat ring Kediri puniki. Tut. Yén mangkana dahat ing sesa, sira waluna tegerah. Rukate dikenang. Ingat coblos nomor 1. Salam, aem, tetut, rai. Pendukung cangene terus kene kene. Terus suwut kampanye pada. Eh, goloh lah menang. Isi lain. Inggih, ane mangkin titiang wantah sida ngiring pamargin Palungguh Ratu iriki ring Karang Kepatihan. Ngatur ningayang kawentenan jagat wene tan surut-surut keni kabiah parang sangkaning pangristan sira Walunata. Sila yukti. Oh, sila yukti. Adening ulun kaya mangke jumuja para wontening jagat Diraja. Supaya mapak pangliakan sira Walunata. Yen sampun kenten kayun Gusti Patih, tiang ngiring sareng nyaman-nyaman tiang. Durus terus marga. Mangkana dahat ing sesa sira Walunata gerah. Rukate nikanang jagat Diraja. Puas pangristan sira Walunata gerah. Ini budi, ini bu budi. Lah, kita sigra-sigra mara wontenan lumapah jagat gerah. Inggih, durus. Inggih, inggih. Yen sampun kena margi titiang ngiring. Durus, durus. Para sekan-sekan perang ajak liu menggebuk nih. Ada kabar, no? Ada nak budak, ini berisik. Nah, nah kondén tepuk umah itu baru bisi masuk bumuk deket di anu. Kakak, salah kamar ko, salah kamar. Itu vilanya dia. Itu bule punya, toh. Wis prapta mara wonten ing jagat Gerah Kartagaring Gedhe Raja. Sing masuk to. Muntuh bedalan yen plir suba teka, dadi raga di jagat Gerah. Ulun-ulun suara asu muangi gagak. Oh. Res-res keluar sore kena pedih. Jajah jering kulun kalong. Asriang-asriang tangkah. Oh, iya. Pinaka cihna wus manjing sahananing picuri. Né nyendening né ciri gumi. Suba ngrangsuk disti. Ayo kita nuraning pariatna. Nénénya Mama. Lélén. Jadi ki ket, Pak De. Hah? Ayo, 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 ayo. Oh, oh, oh. Terus. Ayo, kita serang, serang. Bela, bela, bela. Bela, bela. Ayo, serang, serang. Coblos nomor 1. Ayo, coblos nomor 1. Tadi biyen dini lah. Awak itu sing berjalan, dia lain. Oh, paman né, paman né, umah né, walunané dirah né, paman. Saja mula aéng, saja umah né, walunata. Katon nira anak tri tarwagonganing wisman sira. Aduh, punyan kayu tetelu. Wah. Nggih. Kepuh, kepuh. Katekaning beringin. Kepuh, kepuh. Katekaning beringin. Kepuh. Aning buta mitaru katon ulun paksi buah anu tahap. Di atas punyan kayu terlihat pohon kayu itu ada gua. Kayu ceralang sih. Aning madyaning taru katon ulun ati limpo. Di carang kayuné pasranting di jeroning manusa ati limpo. Aning madyaning taru katon ulun. Ring soring taru. Kalih manusa mabrili. Di betén ada tulang-tulang jelema. Mirip sing telah beneng ajeng tulangé kén walunata, prinsip walunata. Apapun makanannya, minumnya téh botol susu. Wih, ingetan awak kontrak dengan Bir Bintang. Jangan lupa. Woi, walunata dirah. Woi. Rahan yang berawi kasih midenda. Eh, baru itu. Asané Patih mantan vokalis anu nih. Rocker. Rocker. Pak WD bilang rocker. Mengaran calon arang. Nah, macan calon arang. Apa ya do mengaran calon arang? Apa madan calon arang? Keganggu nak apal-apalan. Jo, ngarané cantik. Jo, ngarané cantik. Lo, ngarané nawe. Lo, ngarané bibih. Rang, ngarané pingit. Rang, to pingit. Marahang bangkol lidah muané sabda kejak. Di putraning layah jada aksara ongkara sungsang kelawan aksara ngadeg metemu dadi ongkara geni astra. Yén metu geni mara wénten ing netramu makarwa mengaran penglihatan surya keluar. Oh, yén pesu api di matan kedua. Maka penglihatan surya keluar. Yén metu geni mara wénten ing cangkem mengaran penglihatan Brahma Semeru. Yén metu geni cangkem Brahma Semeru. Yén metu geni mara wénten ing memang sabutan apa namanya? Ya, ngaran penglihatan Surya Kembang. Candra Semeru. Obat doang sekali lagi. Jan bener, Pak De. Ya, seorang akan menusuk orang lo, bapak keluar, dan duduk keluar. Pak, Bang, sengak nih ngatian, Plir. Si jak cang jak Pak menjaga. Ini, ini seliputan nih, Pak De. Ayo. Eh, kita sekarang aku mau. Iya, cerita. Ayo, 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 ayo. Sing, tak ngeling itu, tak ngeling itu. Sing ngeling itu. Nih, nih. Sing ikut tenang berjalan. Kan, kan, kan. Tuh, ngudiang dadua misi peringgih. Aduh, enak tas-tas aku. Eh, badan Pandu di main. Eh, Panyol. Cang, Panyol. Nggih, nggih. Nggih, nggih, Pak. Tahu, Pak, itu baik. Boleh. Eh, eh, luung Calonarangé, Bu. Ci kuda seka jamuné. Ci Monas, ci Monas. Patih ci kuda besik. Ci Siu. Murah banget. Boleh. Tatasakena sira, walu natwarahakena. Apan sira tatkala bangun anu wenangan dahaka di kadang wong. Nawak kejang ojak, mangkin. Kalau bagus, terus, terus. Patih dorian, patih dorian. Patih aja yang ngilu, patih. Weh, bagian kijang atas. Ibu keluarga penjor jadi kira-kira. Gusti Patih. Eh, apa, Mas? Aduh, tamu sing ada di pilan, ayo limpo tuan. Iya, tamu. Tadi gedé, Pak De. Jangan kau senyum-senyum saja. Ingat, Pak Bang, ya, Mas, ya, Mas, ya. Walu, tukang ngecek wis ribut. Walu nata kari pules. Kéwala sambilanga matané nelik, layahné nyelep. Mek, diantar kéné, mek, pakak. Mangkin sampun apik kayun Gusti. Siap. Ya. Amit pusakaning ulun. Inggih, tiang amit. Laksmana. Yo, nyang amit ya. Kéto perintah, Pak. Eh, isi atraksi. Iya, deh. Dengar, dengar. Dengar. Dengar, dengar, dengar. Ada sinyal suapi nih. Aku tembak kau, Walunata. Satu, dua, tiga. Lurus, lurus, saratu. Alon-alon, alon-alon. Anu panjaké sami, mangda ratu lédang. Apa ijo panugrahan. Nggih. Bapak siji ring ikanang. Durus, durus, Ratu Tedun, durus, durus.